El pont del desembre marca l'inici de les compres nadalenques. Els comerços de Viladecans ja noten com la gent comença a mirar i fins i tot comprar regals. Hi ha qui encara la campanya amb optimisme i preveu un Nadal més animat que el de l'any passat. Si no va ser igual, un poc superior, jo penso que sí. I si és no, si igual, pues de veritat que ja firmamos porque tal como están las cosas en este momento no se le puede pedir mucho más a, a la persona de pie. Sí, bueno, ya, la gente ya está comprando algunas cositas, Están aprovechando porque si no ya luego se quedan sin nada. Hombre, ha costado un poquito, pero parece que la gente se empieza a animar y se va vendiendo todo lo de Navidad y estamos más contentos. Al cap de setmana passat amb la Fira Medieval ja va servir per detectar els ànims dels consumidors i aquest pont molts comerços també han aprofitat per obrir els dies festius i posar a punt els aparadors amb la decoració nadalenca. Hombre, ayer tuvimos abierto, eh? el domingo pasado también abrimos, sí, aprovechamos las fiestas también. Ha empezado diciembre muy fuerte, bueno, la, la, el día de fiesta de ayer fue bastante movido, incluso trabajando nosotros aquí porque estábamos haciendo escaparate, ya se vio que bueno que la gente está muy motivada y muy mucho más positiva que otros años para, pues para empezar a... a, a a sacar el dinero con mucho más alegría que otros años. Tot i això, encara es noten els efectes de la crisi i hi ha qui opta pels regals fets a mà. Todo casero, artesanía casera. Los voy a conformar a los niños, pues hago cosas de paisbot, entonces, pues muñequitos, estrellas y corazones y, y camisetas y cositas de esas así. Sí, estamos mirando ya y comprando algunas cositas. Sigui com sigui, el Nadal és a tocar i l'ambient festiu ja ha arribat als carrers.